she's stronger than I thought. Could she come between when I love you the right way? Is she a threat now? Can she win like in a jazz song? When I love you the right way. Det er jo en speciel opgave, vi har fået. Da vi sad og øvede her i morges, så skulle vi lave en sætliste. Og så havde jeg lavet hvid-rød dessert. Og Mika siger så helt tørt, fordi han kommer fra Jylland, ikke? Soapstar is. Men det her, mine damer og herrer, det skal ikke være soapstar is, det skal være den gode blanding. My restless hunger for this love lives in a blues tune. With the exit sign switched off, will she allow me not to think? Let go and just be. When I love you the right way. Tak skal I have. For jeg begyndte at drikke rigtig god vin, ikke? Der boede jeg på Nørrebro, og det var ret svært at undgå at hive etniske toner op. Så jeg havde en sommer, hvor det var meget, meget varmt, og der kørte masser af sorte BMW'er op og ned ad Nørrebrogade, som jeg boede på. Og så fik jeg ligesom hivet nogle toner op. Så fik jeg også skrevet nogle numre. And it goes like this. Crawling, I'm down on my knees again. I'm begging at your feet again, 'cause you know my hands are true. Falling, the flame inside is splashed out. I'm all here, but inside out, 'cause you know my hands are true. You know my hands are true. Mine damer og herrer, da vi sad her i eftermiddag, så siger Mika også, ja, men når jeg kommer hjem, og jeg åbner en god flaske rødvin, så skal det være noget soul. Så nu vil vi gerne spille en lille... Vi vil gerne lukke rødvinssættet her. Med en... det er vel en slags, hvad? Blues? Soul? Blues. Soul? Nej, soul, ikke? Som handler om, hvor godt det er. Oh, baby, baby, didn't get the swing of Monday. Baby, baby, didn't get into the Tuesday. Baby, didn't really dig the Wednesday. I let my hair grow
Now you've gone, oh, I never here. Cool winds blow through my heart. Has nobody ever filled you with love? God only knows what you're heading for. Your sun is setting, basically.